Pakabuklan at 28 hectares atalon iti ili tilagayan tinamula ang titabako iti napalabas a season. Mangipasimodag ang may sa ti ili kadagiti interesado seknan ti tabako. Iti napabaro a kahuyang pangkabuhayan at pangkalikasan wenno KPP project ti National Tobacco Administration na ilunsad daytoy iti pangut lagayan babaen iti panakin na mayet da iti DENR ken LGU lagayan. May sa ti tabako ti maitudtudo a rason ti panakapukan nagiti kayo iti kabakiran. Gapanta dagitoy ti kangrunaan a maaramat iti panagluto ti tabako. Nga umuna parang sustainer ti kayo nga kasapulan iti manalon ti tabako iti panagpugon ken may sapay nga may sa gandat na datoy. Kaya ti National Tobacco Administration babang kidato nga programa nga adamot may tulong na nga mangsolbar ti problema to mitigate the unpleasant effects of climate change. Kanlang iti Pilipinas, iti global problem datoy. Iso nga dati parang mulmula ti kayo, it will improve the environment. Nga ti kayo ngamin, kat ag-absorb ti carbon dioxide, taglawlaw. Kat irward ng bantay oxygen nga ang sinti tao. Pakabuklan at 2,000 hectares ti mamulaan ti ipil-ipil, kawkawati ken kawayan. Dato nga programa kat agbayag ti 5 taon, kat every year, tunggal taon, may kalawa manayunan ti 2 hectares nga tinawan taon. So at the end of 5 years, there will be 10 hectares to be planted with different forestry species. For the 5 years period, maybe it can sustain the fuel requirements of the number of farmers here. Upat aging galimataw enti orayen, sakbay amoosar dagiti na imula. Maysa ang mabenepisyaran to daytoy a proyekto, ti Pangot Nagba Farmers Association. Numan pay sa anda nga gatgatang ti kayo a pagtunguda ti pugunda. Mangnamnamadamit kadagiti maiyanod a kayo iti karayan. Idi ngamin nagkalkalabos, ado tinaururnong dita. Kung tunggal dumakkel ti karayan nga medyo lumayos pasit, ado mo ti sanglad ng gagapot ti surong mga kayo. Isurigit ti ulalami pa lang, kami pa lang unay nga makadanon nga agpukpukan dito'y bantay mi. Kinukas pagarigan 5 years kat awan to ti maalaming kwa dito'y kwan nababan. Kapilitan nga dito'y kami itong agala nga farmers si kwan tabakon. Dakkel unay may tulong na ti maglalo kat tinawin kami nga kwa ti pagtungo mi ti tabako. Mamati ni Mayor Edmar Crisologo adakkel ti maitulong ti tabako iti pamastrekan ti LGU. Tamakita ta daytoy tabako ti may isang way. Tapnon maddaan kami ti extra nga income at the same time extra income iti sumbrek iti LGU extra mo nga income para kadagitoy farmers. Kaya in relation to that, gapuan tamasapul mo't iti kayo, nagsumrot tayo. Agyamanak, taditi nga program kat isumulang timang address. Kada gito'y usaren, dagito'y farmers tayo iti tabako nga agmulmula. Maysa kadagiti factor ti saan a panagbalay ti KPP iti napalpalabas, ti kinaawan anay pauneg ti serbisyo ti DENR. Technical assistance ken permitting policies iti paay a serbisyo ti DENR iti napabaro a KPP. So mawe-waive na po yung pag-secure ng cutting permit no dayto minulaan da po iti fuel wood dito'y alienable and disposable blanket i-register da iti DNR babaen iti programa mi nga private tree plantation registration. No naka-register da apo dagiti farmers tayo dito'y haandan no ag-harvest dan tun apo ket handan kasapulan ti ag-permit umay dalaengan ibaga ti DNR tapno ma-inspect mi tapno daytoy ket makatulong tapno maikat met ten burden kadagiti farmers tayo nga agbayad da pala ang iti permit. Numan pay nairanta a pagsungrod dagiti na imula a kayo saan a mailinged a makatulong daytoy a maipreserba itaglawlaw ken maaramat iti sumarsanno a henerasyon. Jessica Boreta, Balitang Solid North.